slogan ang pahalong le. Slogan ke illegal busi administration tum benar ka chuan. Lagi ko pilo. Yung si article 244 e constitution lo ke tokta. Kilong tanga hempre. Implement hai hede kemana government tu. Transport protest mani kilong le. 1969 rule. Autonomous state long lo. बीजेपी तुम के क्लेम टॉप अराउंड रेवेस नंगा फेरे बोलो देख कर बिंग लोग रहा भाग कटिंग होन निकली हम निकले कैंपेन की दो ये लोग कुछ लोग नहीं चल हम Langsung putar ke lah, ke itu kan kecil ini lagi. Our demand is a legal demand. In Article 244, it is not illegal. So we are not going to stop it. Unless we achieve it. ল'ৰাৰ এইখন প্ৰধান আপুনি কিয় ইমান হাল্লা কৰি আছে ৰ'বচোন আপুনি চব যাব নিদিওঁ আমিও কেনেকৈ বন্ধ अरे उसको तुम ला उसको तुम सब चाहिए रहता है State long di puansa slogan ang pahalong le. Slogan ke illegal busi administration tum benar ka chuan. Lagi ko pilo. Yung si
244A constitution lo gitok tang kilong tang hemprek implement hai hedet lo ngata government atum la so porge su mani kilong rei 1969 hut autonomous state lo ngelo autonomous lo ngelo people implement hai hedet kar yang lo atum Ajar no alang khan itum no hok le dora chikimu me bo pulis dom nan pon bom tame itum chikimu pon pe kimne ma tidi si alang khan panong pe isi alun ke tok du asol lun tame itum bikrom rong khan palun pone itum ka tu eta apia pi lun lun na jok ma jok bikrom bagai ibu Samson dia khan panong Tang ton nang lungun bu. Mana mobile lagi online ni kau long lini ada kay. Proxy camera po biru Samsung sing di kacewoyar ni. Labang so family tumda reli tang deto de. Biru Samsung sing dia bari tang ben itu kacikimoi family tumda bom hot. Itu pan district administration itu pan pas benang net yang sini tu malu tang benang potong. Ajat kuno iru Samsung sing di ajat ko itu long dolang ini ngarlo dolang nasi nohok le tum do tame alang lipan cikimo me de jordom me nasi alang pan panong pen itu luni je kami tek sita itu ningkan sampai iru Samsung sing kan lun kilo na nasi tabang so lun itu di gomrong par pe kami palun pon bangceng na kali de meta lun po bangceng itu Samson ang kaiten kekaliasan non buta dolan karet barbon kita Samson ang kaiten Go. Long live!